Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы шәыдаагалоит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аицлабра Аԥсны акоманда иаиааизи афинал аҟынӡа инеизи дырԥылеит. Аҳәынҭқарратә университет аҿы ихацыркуп «Аетноси акультуреи аглобализациа аепоха» азы атемала аабатәи жәларбжьаратәи анаукатә конференциа. Имҩаԥысит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Аԥсны акоманда афиналистцәеи реиԥылара. Аԥсны асоциалтә-економика аҿиара, ақыҭанхамҩа, аекологиа, афымцанхамҩа, атуризм уҳәа ахырхарҭақәа жәпак рыла акомандақәа иаздырхиаз апроектқәа Аԥсны Ахада идгалан. Аԥсны акадртә резерв азы еиҿкааз аицлабра иаиааиз ирыман алшара аҳәынҭқарра аԥхьаҟа аҿиаразы ирыдыргало ахырхарҭақәа рзааҭгылара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Лаҵарамза 29 рзы Аԥсны акоманда афинал мҩаԥысит. Уаҟа аиааира згаз 80-ҩык афиналистцәа ирыман алшара рҵара ацҵаразы. Иахьа Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи афиналистцәеи реиԥылара мҩаԥысуеит. Дара иалацәажәараны иҟоуп Аԥсны асоциалтә економика аҿиареи егьырҭ ахырхарҭақәеи рыла ирбо амҩақәа. Дара еихшоуп жә-командакны, урҭ зегьы хаҭа-хаҭала иалырхыз атемақәа ирзааҭгылараны иҟоуп. Аԥсны Ахада аиааира зегьы азыԥшын, досу рҭыԥқәа аанкылан итәахьан. Атәыла ахада идыргалараны иҟаз апроектқәа ирылацәажәон. Иҳәатәуп акомандақәа зегьы шазыҟаҵаз, дара аҵарадырратә центр «Сенеж» аҿы ироуз рдыррақәа рхы иархәан, апроектқәа аздырхиеит. Иагьақәгәыӷуан адгылара аиуп ҳәа. Ҳара ҳгәыԥ аҟны аусура даара аивагылара бзиа ҳарԥшуеит ҳазегьы. Аамҭа иадаҳбало сара ишәасҳәоит, мызки-бжаки абри ҳаҿын, абри атематика иазкны аусура. Мастерская управления «Сенеж» ҳәа захьӡу аспециалистцәа, аекспертцәа гәык-ԥсыкала авагылара ҳзаадырԥшит ҳазегьы. Еиуеиԥшым аматериалқәа иҳахәаша, инаамҭаз рызегь ҳарҭеит. Убри зегь ааизганы, еизҳәаны иахьа Аԥсны Ахада иаҳҳәоит ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ҳҵарагьы иацаҳҵеит, еиуеиԥшым аматериалқәа ҳдырбеит рызегьы, аекспертцәа, аспикерцәа, еиуеиԥшым аспикерцәа, Урыстәылатәи аспециалистцәа ртәы иахьцәажәоз даара ирацәаны аматериалқәа рызегь ҳарҭеит. Ҳхы иаҳархәоит ҳара Ҳаԥсны жәлар рзыҳәан. Аволонтиортә центр «Аԥсны» аԥҵара ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа уи радыԥхьалара хықәкыс иҟаҵаны ауп аҩбатәи акоманда ари атема зышьҭырхыз. Ҳтәылаҿы аволонтиортә усура иаҭахны иҟоу зҵаароуп, ҳара уи аиҿкааразы иҟаҵатәу аганқәа зегьы ҳарзааҭгылеит, рҳәон Аԥсны акоманда алахәылацәа. Ҳара иалаҳкааит аволонтиортә центр аиҿкаара, убри ахырхарҭа аганахьала аус ҳауеит. Ҳәарада, ари атема даара акрызҵазкуа темоуп, избанзар, иара ахаҭа аволонтиортә центр иаҵанакуеит ахәыҷқәа 14 шықәса инаркны, егьырҭ ақәрақәа зегьы-зегь налаҵаны. Сара хаҭала абыржәы иахьа Ростовынтә исааит, уа сара салахәын афестиваль молодежи ҳәа изышьҭаз. Убра ҳара даара инаҿырԥшыгаз избеит Урыстәыла аус шауа аволонтиортә хеилакқәа. Уа даара ирацәоуп, даара амҽхак дууп, хаҭа-хаҭала атема цыԥхьаӡа иҟоуп ауаажәларратә ргәыԥқәа. Ацхыраара, аҳәарак ыҟазар, дара убрахь ацхыраара шыҟарҵо. Ҳаргьы убри атема нышьҭыхны, ҳаԥсадгьыл азыҳәаны, ҳақалақь азыҳәан иацхрааша акы ауаажәларра еизаҳгарц ҳгәы иҭоуп. Сара хаҭала иснаҭеит ирацәаны ауаа, срабадырит, егьырҭ ахеилакқәа снапы ахьалакымыз. Сара еиҳараӡак снапы злакыз арҵара ааӡара акәын. Аха сара ара исынаҭеит алшара абри аконкурс аҿы, егьырҭ ахырхарҭақәа рҿы иаҳа инарҵауланы ауаагьы срабадырит, иара убасгьы командак ҳасабала ҳҽеиҿкааны аус ҳурц. Аԥсны акоманда афиналистцәеи Аԥсны Ахадеи реиԥылара хацыркын дара инарыгӡоз Аԥсны агимн ала. аицлабра акоманда Аԥсны ҳалахәылацәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҳәеит, угәы иахәаратәы ишыҟоу иахьа ҳҳәынҭқарратә атрибутқәа пату рықәҵаны ҳгимн аҿар иахьынарыгӡаз, уи иунарбо шырацәоу. Сара сзы краҵанакуеит даҽазнык шәԥылара. Аԥсны акоманда ахықәкы акадртә резерв аиҿкаара акәын. Иахьа шәара шәгәаанагара, шәажәалагала сара сзы ихадоуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Ари апроект анагӡаразы Урыстәыла анапхгара иҟарҵаз ацхыраара маҷым, аԥхьаҟагьы адгылара ҟалоит, иҳәеит атәыла ахада Бадра Гәынба. Сегодня для меня очень важное событие — вновь встретиться с командой Абхазии, команда, на которую я ориентируюсь, команда, которая призвана улучшить управленческое решение в нашем государстве. Откровенно скажу, что команда Абхазии, на мой взгляд, это и есть кадровый резерв нашей страны. В этом смысле я особо ценю ваш подход, ваше решение быть сопричастным к тем процессам, которые происходят у нас в стране. И только развивая, поддерживая, поощряя молодых специалистов в разных областях, мы можем создать наиболее благоприятные условия для продвижения молодых управленцев в те или иные государственные органы управления. Хотел бы поблагодарить наших российских коллег, благодаря которым стала возможным реализация программы «Команда Абхазии». Аиԥылараҿы дықәгылеит Урыстәыла алшарақәа ртәыла адиректор хада ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәыжелиа. Ҳара иҳааӡоит аԥхьаҟа инапхгаҩцәахараны иҟоу аҳәынҭқарра иахагылоу ауаа, уи азы ираҳҭо адыррақәа маҷым, дара уи алахәылацәагьы рхы бзиан аарԥшра рылшахьеит, иҳәеит иара. Аԥсны анапхгара ҳара ҳганахьала иаадырԥшыз агәрагаразы ҭабуп ахаҳҳәаауеит ҳәа азгәеиҭеит Гәыжелиа. Вот та образовательная программа, на которой вы все учитесь, это программа, рассчитанная на большое количество модулей, по результатам которых должны появиться настоящие управленцы, которые готовы менять страну к лучшему, могут это делать и, самое главное, хотят это делать в том числе не из-под палки, а вот именно горящими. Поэтому все наши модули, Бадра Зурабович, они нацелены вот именно на это, все наши образовательные блоки. В рамках первого модуля, который вот проходила программа, было на самом деле несколько задач. Ну, во-первых, погружение, во-вторых, формирование такой глобальной проблематики, которыми будут работать команды, и в-третьих, это формирование вот тех команд, которые сидят за столами. Мне кажется, я думаю, что коллеги подтвердят, что с командами у нас получилось, потому что они проходили разные истории, и в том числе там верёвочные тренинги, и это всё вместе сплачивает. Анаҩс еихшаз акомандақәа ирыман алшара Аԥсны аԥхьаҟа аҿиаразы, иахьа инарҵаулан ахархәара змам ахырхарҭақәа рзы адгылара, ақыҭанхамҩа, атуризм, ақалақь ргылара, ауааԥсыра рус арманшәалара уҳәа хәҭа-хәҭала ишьҭыхыз атемақәа рацәан. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҳәеит, иахьа араҟа ирыдгалаз апроектқәа адгылара шроуа, иҟоуп хаҭала аицәажәара ахьаҭаху. Аԥсны аԥхьаҟа аҿиаразы иахьа шьаҿа-шьаҿа уи аус ҳазнеироуп, иҳәеит Бадра Гәынба аиԥылараҿы. Афымцанхамҩа азҵаара дазааҭгыло иҳәеит ари ахырхарҭаҿгьы имаҷымкәа ауадаҩрақәа шыҟоу. Вы знаете, что в зимний период, в короткий, так скажем, период в месяц-два, нам в прошлом году пришлось заплатить сотни миллионов средств, из собственных средств за, значит, переток электроэнергии. Даны поручения, чтобы мы в конце года не искали средства, в течение года, уже, я думаю, что с августа месяца мы будем закупать переток в Российской Федерации по определённым тарифам, тарифам выходного дня, ночного дня, когда эти тарифы в два раза практически меньше того, что мы получаем, ну, там, в ноябре, в декабре месяце. Мы занимаемся параллельно установкой прибора учёта, очень важное направление. Мы занимаемся анализом тех мощностей, которые мы могли бы ввести в эксплуатацию. Это в том числе и перепадные ГЭС. Нам нужны дополнительные объёмы собственного производства электроэнергии. Страна не может развиваться без перспективного, устойчивого развития энергосистемы. Аԥсуа культура, ҳбызшәа, ҳҵас, ҳқьабз аԥхьаҟа аҿиаразы иарбан мҩақәоу иазылхтәу, атәы иазааҭгылеит акомандақәа руак. Дара иалыркааз ахырхарҭақәа ирылацәажәеит, ирҳәеит, аԥсуара амаҭәар ашколқәа рҿы иалагалазар иахәҭаны шырыԥхьаӡо. Ҳатрадициақәа ирҭагӡаны, биԥарала иахьа уажәраанӡа аԥсуара ҳзааргазар, уи иацаҳҵароуп. Аԥсуара алацәажәара акәӡам иаҭаху, ԥсыуала ахымҩаԥгароуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Аԥсуара анаҳҳәо, уи ажәаҿы иаанхаша акәӡам, уи ахымҩаԥгашьоуп. Аԥсуара ианакәзаалакгьы, уи аԥсуа ихымҩаԥгашьа азакәан акәын. Аҳәынҭқарра азакәанқәа иахьа урыхәаԥшызар, уи иашьашәалоуп. Иҟалаӡом иахьа азакәан аԥсуара алацәажәара даҽакала ахымҩаԥгара. Ҳшьа, ҳда иалоу акультура, убри ахархәашьа ҳара доусы иаҳԥшаароуп. Абра шәазааҭгыланы иазгәашәҭеит ашколқәа рҿы аԥсуара алагалара азҵаара. Сара исыман аиԥылара, иахьа аҵарадырра аминистрра аиҳаби ҳареи ҳаицәажәон, ас еиԥш иҟоу аурокқәа, уажәы иаҳҳәап, актәи акласс аҟынтә инеиуа, убарҭ ирзааҭгыланы, ирзеиҭарҳәо, даҽазныкгьы иархәыцратәы абри ҳзыҟаҵар, иашоуп, ҳаизыцыԥхьаӡоит, уи аганахьала уи аус адаҳулоит. Ҩ-сааҭк иалагӡан ари аиԥылараҿы излацәажәаз маҷым, уи ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада ажәалагала иҟаиҵеит ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны акоманда аԥҵаразы. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Драндатәи 26-тәи алхырҭатә ҭыԥ аҟынтәи Аԥсны Жәлар Реизарахь депутатс иалхразы алхратә комиссиа хадаҿы Асҭамыр Џьапуа икандидатура ашәҟәы иҭаргалеит. Ари аокруг аҿы ҩаԥхьа алхрақәа мҩаԥысраны иҟоуп хынгәы 26 рзы. Ҿыц иалххо адепутат инапынҵақәа наигӡалоит хәажәкыра 2027 шықәсанӡа. Аԥсны атуризм аҿиареи азин змамкәа аус зуа агидцәа рҿагылареи рызҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Лагәуеи Жәлар Реизара адепутатцәеи агидцәа рзанааҭ еидгыла ахаҭарнакцәеи реиԥылараҿы. Ҷыдала ахшыҩзышьҭра рыҭан еицырдыруа атуристтә ҭыԥқәа, Гагрыԥшьтәи агәашьеибаркыра, апринц Ольденбургтәи ипарк, аӡиа Риҵа уҳәа аҭыԥқәа. Ирзааҭгылеит аекскурсиатә маршрутқәа рҿы аангыларҭақәа рсанитартә ҭагылазаашьа. Логәуа иҳәеит, мрагыларатәи ахырхарҭақәа активла атуристцәа аҭаауа рыҟаҵара шхымԥадатәиу. Уи иазырхо апроектқәа реиқәыршәаразы ажәалагалақәа ҟарҵарц реиҳәеит аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа. Уи адагьы аминистри адепутатцәеи закәаншьаҭада атәыла иалалоу аекскурсиатә гәыԥқәа рҿагыларазы азакәан аиҭакрақәа ралагаларазы азҵаара шьҭырхит. Аԥсны аенергетика аминистр Баҭал Мышәба афымцастанциа Аҟәа 1 агәаҭарақәа хиркәшеит. Иара иазгәеиҭеит уи еиԥҟьарада аусуразы апрофилактикатә усурақәа шымҩаԥгатәу. 56 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу Сурам Џьынџьал. Иара аибашьра амцашоура далҵит агәыԥ «Скорпион» даланы. Аветеран иԥсҭазаара далҵит имаз ачымазарақәа ирыхҟьаны. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭыхны аӷа иҿагылеит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Раԥхьа еиҿыркаауан апартизантә гәыԥқәа, анаҩс арбџьар мчқәа анышьақәгыла, иаԥырҵо иалагеит аротақәа, абаталионқәа, аполкқәа. Сурам Џьынџьал аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы далалеит Аԥсны афырхаҵа Нодар Какубаа иаԥиҵаз агәыԥ «Скорпион». Иазгәаҭатәуп ари агәыԥ шрылахәыз Мрагыларатәи афронт аҿы аҵакы ӷәӷәа змаз ажәыларақәа зегьы. Хыԥхьаӡарала иуҳәозар, дара 60 иреиҳауп. Сурам Џьынџьал абаталион аҟны аԥшыхәцәа ргәыԥ далан. Иара дреиуан згәы еиҭамԥоз, еснагь аԥхьагылара аазырԥшуаз аибашьцәа фырхацәа. Аибашьра ианалага, сара нас аспорт иазҟазаз аҷкәынцәа еизганы аԥхьа убарҭ рыла салагеит. Аха уамак имгакәа ҩымш-хымш аҩныҵҟа Сурамгьы дааит сара сахь. Убыс ирацәаҩны аҷкәынцәа ааит. Сурам аԥхьатәи амш инаркны, аибашьра ааилгаанӡа ҳаицеибашьуан. Нас урҭ ажәыларақәа ртәы уҳәозар, ҳара 63 жәылара ҳаман, идуқәаз, ани апозиционный ҳәа зышьҭоу иаламҵакәан, урҭ иӷәӷәаны аиҿахысрақәа ахьыҟаз, аԥсҭбарақәа ахьыҟаз 63 еидыслара ахьыҟаз убраҟа, нас Сурам иахьабалак далахәын. Насгьы иара ԥшыхәҩык иҳасаб ала дсыман сара агруппаҿ. Даара дгәымшәан. Уи иҩызцәа маҷын, имаҷын уи, аҷкәынцәа бзиақәа ыҟан, аха ус зхы мҩаԥызгоз, ус нацәала иуԥхьаӡартә иҟан, ус аибашьра зегь цон, аха иара нас абри дазыманшәалан, Гомби ҳәа дыҟоуп, Баслахәтәи аҷкәын, убри иара иаԥхьа нас аԥшыхәра иазкны исыман дара ҩыџьа, нас Гомби наҟ дцеит, апозициа анааҳарт Баслахәҟа, Сурам аибашьра ааилгаанӡа убыс аԥшыхәра мҩаԥигон. Еиҳарак сара исгәалашәо Очамчыра агара ҳәа усҟан еиқәымшәара ҟалеит, абаржа ӡхымҵит, егьырҭгьы хлымӡаах ыҟан, арациақәа зегьы аӡы ирҭалан итәеит. Уажәы ҳара иалалаз 65-ҩык раҟара ҳакәын еиланы, Надари ҳареи абас еиԥш, аха аха ӷәӷәагь ҳауит, егьит, иара амч змаз, иара ус, иара еиҿкаашьала наӡа-ааӡан аԥсуа хаҵа ззырҳәоз, ротни апулемиот ҳәа иҟоуп, алента аманы, 15 кьылак еиҵам алентагьы иаргьы. Убри икын, еиҭах ҩба иара иацуп асумка аихатәқәа, убырҭгьы ҩба. Зегьы угозар, абри аидара дызҵаз 35, 40 кьыла аҟан. Аҭәыц еиԥш акәын абри апулемиот кны дыҩны абри асфальт дыбжьалон Очамчыра абри амилициа рахь ҳабжьаланы ҳахьынцоз, абас еиԥш. Аԥица абри зегьы избанзар, иара ус еиԥш. Актәи амш инаркны аҵыхәтәанынӡа абас аџьабаа ибеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга анаҩсгьы Сурам Џьынџьал еснагь Аԥсны аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы дрылахәын. Дыруаӡәкуп аполитикатә партиа Амцахара аиҿкааҩцәа. Аҭынч ԥсҭазаараҟны иара акыр дуаҩы аамысҭашәан, иҩызцәа рҿы ҳаҭыр ду иман, иажәа иазыӡырҩуан. Амцахара цәыӡ ду ҳамоуп, ҳҩыза бзиа, аҷкәын бзиа, аџьабаа збахьаз Сурам Аџьынџьал. Иԥсҭазаара далҵит иаарласны, ичымазара иахырҟьаны абас дҳагхоит ҳәа ҳааӡамызт, ҳгәы иалоуп даараӡа иахьа. Сурам Аџьынџьал сареи аԥсҭазаараҿы даара ҳаизааигәан, Амцахараҿы абра ҳанеибадыр нахыс ҳаицныҟәон, ҳаиҩызцәан, ацәгьа-абзиа, даара згәы ҳалалыз ҷкәынан иара, игәы былуан Аԥсынра азын, абри акәамаҵамақәа Аԥсны еиуеиԥшым ҭагылазаашьақәа анаҟаз, абри даара хьаас иман иара, абри ҳанбаҟоуҵеи, абри аԥсуаа ҳара-ҳара аиҿыхара ҳәа, абри акәын есымша ииҳәоз. Ԥсуак иахьа џьара акы игәы еихьнашьыр, џьара акы дақәшәар, убри иара хьаан ишьҭихуан, убри иара гәырҩас иҟаиҵон, убри иара дазҿлымҳан даара, абри абас ишԥаҟалеи, сабеицхраари иҳәон. Нас ибжьы мыргаӡакәа иара ԥыҭраамҭак исгәалашәоит, зхы иамыхәоз ахәыҷқәа, зхы иамыхәоз ауаа убырҭгьы ацхыраара риҭон. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы Сурам Џьынџьал аус иуан Гал араион аҟны. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иааникылахьан аҭак зыԥхықәу амаҵзурақәа маҷымкәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аус иуан Гал араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩс. Аус ахьиуазаалакгьы, еснагь ареспублика аинтересқәа рыхьчара дазықәԥон. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анынҵәа ашьҭахь, аибашьра анынҵәаӡеит, Гал араион, ишыжәдыруа еиԥш, аҭагылазаашьа даараӡа иҭышәынтәалаӡамызт. Убраҵәҟьа иазгәасҭарц сҭахуп, Гал араион, нас, ишьақәырӷәӷәатәын администрациа, ишьақәырӷәӷәатәын амчратә структурақәа аҳәааҿы аусура, ҳәааҵас ишахәҭоу иалагарц аусурақәа мҩаԥгатәын. Убри аҟнытә, убра нас, аибашьра ашьҭахь сара еиқәысыԥхьаӡар сҭахуп Гал араион, Руслан Кьышьмариа, Валера Ламиа, Олег Нури-иԥа Арашба, иҵегьы нас Беслахә аҷкәынцәа ирацәаӡаны Даур ҳәа дыҟан Кьырҭаӡе, напхгара зиҭоз агәыԥ, Беслахәаа ргәыԥ зегьы убра иҟан, Славик Варданиа, убырҭ дрывагылан аус иуан Сурам Џьынџьал, аибашьра анынҵәа ашьҭахь аҳәааҿы арратә хылаԥшҩы ҳәа абас аҭыԥ ианаршьеит. Уи аҭыԥ, уи нас хықәкыс иҟаны имаз, инаигӡоз аус убри акәын, абри Владислав Григори-иԥа Арӡынба инапы зҵаҩыз ақәҵа анагӡара, абри Гал араион ихыҵны ицаз ауаажәлар рыргьежьра. Нас уигьы уа ишахәҭаз иара апроцедура аманы аргьежьра, нас ишахәҭаз адокументқәа агәаҭарыла, насгьы иахьатәиз, иахьцоз, иахьаауаз, абри зегьы аконтроль аҟаҵара иара даараӡа аџьабаа дуӡӡа адибалеит. Аибашьра аветеран Сурам Џьынџьал анышә дамардоит уаҵәы дахьиз, дахьааӡаз иқыҭа гәакьа Ԥақәашь. Иара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы ихьӡ еицакра ақәымкәа иаанхоит. Алиас Корсаиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ихацыркуп аабатәи жәларбжьаратәи анаукатә конференциа. Иара Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра инамаданы еиҿкаауп. Аконференциа темас иамоуп аетноси акультуреи аглобализациа аепохазы. Аабатәи жәларбжьаратәи аконференциа алахәылацәа иҟарҵоз ажәахәқәа рҿы ирзааҭгылеит аглобализациа ицәырнаго апроблемақәа, аетнокультураҿы ажәларқәа злеиԥшу акультурабжьаратә коммуникациа. Убас аԥсуааи аҳәаанырцәтәи аҵарауааи ирылацәажәон аглобализациа апроцессқәа ирылҵшәаны ҳаамҭазы акультура аетникатә формақәа рыҽшырыԥсахуа, аҵарадырратә қәыԥшылара аҭагылазаашьа зеиԥшроу, насгьы ауааԥсыра рдоуҳатә малқәа. Сегодня в Абхазии почитают семь, это сакральное число, священных святилищ абхазов. Дыдрыԥшь-ныха, Лыхныха, Лӡааныха, Инал-Кәыба, Быҭәха, Лашькьындари Лырныха. Сохранены и действуют почти у каждой абхазской фамилии своё родовое святилище, ажьира, где поклоняются Верховному Богу и проводят фамильное моление. У нас принят закон о свободе совести и религиозных объединениях, и в преамбуле подчеркивается, что, уважая христианство, ислам и другие религии, монотеистическое мировоззрение абхазов, признавая важную роль православия в становлении абхазской государственности, настоящий закон содействует достижению взаимопонимания, терпимости и уважения. В нынешнем глобализованном мире перемещение из региона в регион, в другую культурную среду, в другие регионы с другими установками — это проблема, которая очень и очень, процессы, которые очень и очень затрагивают всё остальное. Начиная от религиозных убеждений, вот, о которых мы только что слышали, и кончая просто желанием устроиться, полным, я бы даже сказал, атеизмом. И вот эта ситуация создаёт, ну, необходимость философии в проблемах, потому что философия проблемы — это когда не решаются эти задачи просто так, тогда мы начинаем искать основания. Аҵарауаа иазгәарҭеит ас еиԥш иҟоу еиуеиԥшым ауниверситетқәа рхаҭарнакцәа злахәу аконференциақәа аԥышәа аимдаразы алшара шаԥырҵо. Российско-абхазские отношения сложились ещё в древние времена. Это отмечал известный российский учёный Вадим Кожанов. Отношения России с Абхазией начались, очевидно, ещё в IX веке, во времена могущества Хазарского каганата, куда входили Южная Русь и Абхазия. С середины XII столетия встречается термин «абезы» в русских летописях. Сохранилась запись XII века о том, что великий киевский князь, внук Владимира Мономаха, Изяслав, дважды послал своего сына Мстислава к днепропетровским берегам, чтобы встретить невесту из Абез. Абезами россияне как раз-таки понимали абхазов. Отсюда родство с Россией. И это историческое событие абхазский народ хранит в своей памяти. Ари аконференциа 2015 шықәса раахижьҭеи имҩаԥысуеит, иара хықәкыс иамоуп аетнокультуратәи, акультурабжьаратәи зҵаарақәа рзы аинтеллектуалтә еилацәажәарақәа рымҩаԥгара. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ԥхынгәы аказы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакылоит, уахынла иашьыжьи амш бзиоуп, ҽынла ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, анаҟә хылоит. Уахынла 14, 19, ҽынла 22, 27 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.